10 words name, Hindi and English. Parrot, parrot यानी तोता. Crow, crow यानी कौवा. Pigeon, pigeon यानी कबूतर. Owl, owl यानी उल्लू. Peacock, peacock यानी मोर. Eagle, eagle यानी गरुड़. Swan, swan यानी हंस. Nightingale, nightingale यानी बुलबुल. Kingfisher, kingfisher यानी नीलकंठ. Vulture, vulture यानी गिद्ध. Bat, bat यानी चमगादड़. Duck, duck यानी बत्तख. Hen, hen यानी मुर्गी.